Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speelt wi American Truck Simulator. Ja, ik fohr hier ünnerwegens na Heilbronn, oder wie dat jüst noch heet. Un ach, dor weer de Raststätte weer. Na ja, nehmt de nächste. Ik mutt nämlich dringend weer Buten maken. Sünst warr ik hier foorts weer mööd. Ik fohr ja, Kees heff ik drop un dat is ja nu wichtig. Lichtverdarf, dat verdarft licht un ik heff mien letzten Opdrag al in den Sand sett un do wull ik dissen ja nu nich noch mal wegsatten. Rastplatz. Allerdings op de verkehrten Siede, dor kaam ik nich hen. Schiete. Denn hoop ik ja, dat hier op disse anner Siet ok irgendwo een kummt. Oder kann doch eenmal dör de Karpaten. Oh, wo geiht dat olle Jappe weer los. Nix mit Heiarbeit hier, wa? Oh, hier, Polizeihubschrauber, de von de anner Stratensiet, de sünd seker wat beter, dat de. So, ik heff mi entsloten, hier oftofohren. Ganz spontan. Hier lett dat ok noch regen. So, dor achtern kummt en Bett. Dor hau ik mi in de Kiste. goll 8 Uhr. Kann ik endlich mal nachts slapen. Dat heff ik ok nich oft. Jo. Dat hett goot. Goot Nächtle. Morgens um 6, dat kummt goot hen. Wieder geiht't. 6 Stünnen heff ik noch. Ja, lopen wi noch vörbi oder gahn wi röver? Ja, wi gahn röver. Beten argern. Kiek mal, goot, dat ik röverkamen bün. Hier also af. Ah. Dat weer jetzt nich so. Beten to hart op de Bremse pett hier. Ik seh nich, dat dor wat kummt, also wieder. Oh, dat Schild is, ah, wegdreiht. Goot, goot. 25. Post-Ed. Ach, is FedEx verboden hier? Dat heet dat Post-Ed. Ik rull al weer. Heff ik letzt ok mal hatt. Mal kieken, wo de rullt, wo ik achterkaam, dumm. Oh, Entschuldigung. För mi reckt dat weer nich. So, ik bün dran. Will ik op dit Siet blieven? Jo. Oh, oh. So wat von goot gahn. Weg! Ik överhool di. Weg! Weg! Ik hebb Drock, ik hebb Kees laten. Okay, dat löppt ja goot, obwohl ik vunmiddag veer Jägermeister un dree Glühwien hatt hebb. Villicht kummt dat ok dorher. Ja, un wenn ji nu weer fraagt, wat ik as nächstes freet, denn kiekt jo doch bitte den nächsten Deel an. Un denn bitte mööglichst gau, ik mutt nämlich foort afbugen. Bit denn, winke.